Jinub ɛ kɛn nɛy ca riɛt ɛ kɛn kɛ da̱ŋ 1991, 1991 ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n. Yɛn nɛy diaal kɔn ciaŋ a guic ɛ kɛn ni mi naan ɛ man mi ci rɛ kɛn tɛmɛ. So ba rɔɔdɛ kuɔ ga̱r raar. Lar ɛn gua̱a̱r tɛth lɔc kɛn ga̱r ma̱a̱ri diaal. Lar ni kä tɛth lɔc kɛ min ca lat ɛ kɛn. Ci nɛy ti ŋuan ɛ ŋäc ɛn ɣöö jɛn ɛ mun ɛnan cɔal kɛ mun lual. Derɛ loc tääkädɛ ɛn ɣöö ci tëë kɛ cikɛ waaŋ. Cɛ luɔ̱n ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ɛ bi lɔw bikɛ tɔ̱ raar thäri jiɛnkiɛn. Cäŋ ba rɔ buɔ̱r piny thäri jiɛn wä ni pa̱n nɔn mɛ kiɛn ni jɔm ba nyɔk kɛ läni. Kɛ ɣöö thil apartment ni ca cua̱th ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱t dee still i̱ ruun bä raw kɛ raw in di̱t kɛ ɣöö wa̱a̱r ciɛ nyɛ lëë. Ala lɔc lɔ̱kä ala römdiɛn kɛ ŋa̱a̱t di̱n ɛ diaal. Ba kɛ li̱n. Ba kɛ li̱n anytime soon. Ɛn täämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ ka ko̱r ala ɣöö tëëkɛ te ya̱r ɛ kɔat kä pat dɔɔc ka na̱k ɛnä. Ŋot dee la wee jɛn ja riɛn na rɛy puɔ̱nydɛ Akobo County. Ma bɛ thuɔ̱k Akobo County tin diaal kɔn ca juɔc ni rɛy gɔ̱a̱kni ca kɛ juɔc kɛ diaal la wee ca rɛ mat kä wa̱a̱t. Ca kɛ wä päl thok wa̱a̱t. Kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ wä wa̱a̱t ba wä jɛ kɛɛl. Go̱r kɛ jɛ ba bi wa̱a̱t ba wä jɛ kɛɛl. Nɛy ti kɔn te kä Padɔɔc ca liŋ ɛn täämɛ wee jɛn pa̱nykiɛn ci ko̱r ɛ nyɔk kɛ lun. An ŋa̱c jɛ gɔaa wee jɛn ba nyɔnɛ kɛ mat kä wa̱a̱t. Ŋän ba yɛ kulɛ lar nɛmɛ. Tɛkɛ riet kɛl mi ci lɔcdɛ lo̱o̱ pan kä ram kɛl mi ci comment. Cɛ ŋɔ inbox, cɛ ŋɔ jiɛ ji̱ nyandɛ wä dir ŋɔ kui̱ bo̱o̱rä wä ni bul mi la bul kä wä näk lɔw rɔ kärɔ, lɔw rɔ diɛ näk kɛ. Lɔw mi wä kään ca rɔ diɛ näk. Ci min ci wä ben rɛy lɔkä cɛ bi thuɔ̱k ni ɛ kɔn nyier kɔn cɔal kɛ nyier lɔkä ci ɛ man lɔkä. Ci lɔcda. Ala lɔcda min ca lät kä nɛy buɔ̱t in te lɔcda cɛ bi thuɔ̱k kuan lɔw rɔ diɛ näk kɛ. Kɔn nɛy tin kɔn jal kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn tin ba gua̱th diaal kɔn ba kɛ cop ɛ kɛn kɛ gaa lɔkä. Mi ci di̱n ɛ kuän kä gaa lɔkä mi ci rɔɔdɛ jiɛ today la ɣöö li̱w a li̱w. An ciɛ gua̱a̱kɛ. Kɛn pua̱nykiɛn kɛ lɔw wewkɔ kɛ lɔw bi nɛy kɛ na̱k. Biɛ la ram mi ciɛ la rɔ cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mät nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ lɔw. Biɛ la ram mi ciɛ nyɔk kɛ mät tiɛm jɛ wä lɔw ca ka da̱a̱kɛ. Mi tɛk.